Twaramenye ivyari muri Interstar. We batubwira yuko bamwiba ari abantu batari organisés, araba ibintu vyinshi. Okay, abandi twe iwacu turi organisés, karibu. Hanyuma muri Lydia Ludic, impapuro yasinyishije gushika n'abajana kwa notaire n'ibiki vyose, na twamfete vyatanda kugenda uko. Ubu iryo gihe ndamurungikiye ayo ma conventions, iyo yasoma akayansubiza, natwe twari kuruhuka tugiye kwa notaire nk'uko yabishaka. Mugabo urabona équipe irahari, équipe iriko irakina, nta mukinyi n'umwe yashizemo, nta mukinyi ahembye, ntaki. En plus y'irikete yatwandikiye abidusaba, en plus y'ibyo namwishuye tubimwemerera, en plus y'ibipapuro yazanye ngo nama budgets ansavye, ama statuts ndamuha arasoma, ntaco yagize. Uwo muntu twebwe nka Vital'O muri komite twabonye tutobandanya nawe, twarabonye yuko ari umubeshi. Ntivyasavye ko turinda kumubona physiquement. Ku byo twavuganye, ku vyakurikiye, ku byo yabwiye uwo yari yaduhaye ngo agere amafaranga Hussein, ivyo yaramubwiye nawe arabidushikiriza, twabonye ko tutobandanya nawe. Twari twatohoje rero aha dufashe iyi ngingo nuko twanse yuko ejo canke hirya y'ejo azohava abesha ngo narafashije Vital'O. Twari twamutohoje ati: "Mwene mwoba mukuyemwo iki?" Ico dukuyemwo nuko uwuzoza wese aba ati: "Shaka gufasha équipe." Ubu ntituzohera ku vyanditse, tuzohera kuri dépôt. Tuzohera ngo tubanze twandikiranire dusiga tuzovuga: "Budget ya Vital'O imeze uku n'uku n'uku, fata 50% ishire kuri konti." Nico tuzoherako, nta kindi. Nico niyo leçon twakuyemo, kuko ababeshi ni benshi, ababeshi ni benshi. Kuko mfatiye kuri ako karorero, izi mpapuro yaratubwiye ati: "Wewe ntusubire gusinya, rondera comptable canke ntuze chargé de finance muri équipe asinye ko muce mushirako cachet ya équipe, hanyuma mubindungikire." Bisigura ko abikoresha mu kurondera amahera, ko ntabigusaba pour rien. Ibi rero ahubwo nanakwibagiriye ahandi ko ndarondera coordonnées za Nike na Peugeot, Chevrolet, pardon, hanyuma nzobisikana, hanyuma nandike igifaransa n'icongereza, ndabarungikire, ndababwire ko uyu muntu ataca représenta kuri izi mpapuro igihe zoba zaraje zigashika mu masosiyete y'iwacu. Ubu nico kigiye gukurikira. Ari uwundi yaravuze ati: "None nta bandi bantu boba bariko baraza mw'iyo ntumbero yo kurondera gufasha équipe?" Gushika ubu hari abo turiko turavugana, umuntu araza ararondera, mugabo ntibarashika. Umunsi bashitse tuzobibamenyesha, n'ubundi tubahamagara tubibamenyeshe ati: "Twaronse ushobora gufata mu mugongo équipe Vital'O." Ugushika ubu rero turiko turarondera, mugabo ntabarashika. Hanyuma arambwira ati, yasuye arabaza ati: "None Vital'O none ubu ihagaze gute?" Vital'O nk'izindi zose ihagaze neza ubu. Ni wanashaka twaragize Imana kare, murazi ko twatangura nabi cane, ariko ubu turi mu bandi. Icyo twarakinye urukino rugira kane turatsindwa. Niko bimeze mu mupira w'amaguru, hariho gutsinda, hariho gutsindwa, hariho kwegariza. Turiko turakina, murazi shampiyona igitangura twese tuba turi champion. Rero nawe na Vital'O none ndababwira ko turiko turarondera kuba champion, nivyo turiko turarondera. Nuko Vital'O ihagaze ubu. Hanyuma ubundi arambaje ati: "None ubwo mwoba mwarandikiraniye amakete yo kugira muhagarike iyo kugira musese ayo masezerano?" Mbe umuntu d'abord yarizanye, si wamurondeye, arakubwira ibintu canke arandika ibintu? Kuko nk'akarorero nka kandi ndaguhaye, kandi niwe yazanye ibintu, araduhamagara turifotoza hamwe yuko agira sponsorize Vital'O. Twebwe ntitwigeze tubimusaba, nta canditse twamuhaye. Si kwifotoza, twarifotoje birahera. Hanyuma nibaza ko ata masezerano dufitanye yanditse canke ari notarié canke iki. Nta myidogo rero n'imwe ikenera kuhaba, kuko. Hari rimwe na rimwe hari ibintu ucamwo bikakwigisha kuba sage. N'ivya kandi ivyo navuze birakwiye, kuko sinoshima kuvuga vyose uko byagenze. Gusa nshimye kuba ko dusesa amasezerano nawe, kubera ko nta na kimwe yigeze ashira mu ngiro. Uko twabandikiye ntibikenewe, kuko uwatwandikiye twaramusubije. Ubu rero niwe wo kutwandikira. Ahubwo niyo mva twayasheshe, nibaza ko ntaco bimaze kugira twandikirane nabo abo bantu. N'izindi équipes ndazi ko zirabumvise, aho bazomenera hazobagora, kuko rero narababwiye yuko uwaje wese namubwiye nti iyi ni équipe irimwo abantu bafise ubuntu kandi baba intellectuel. Donc iyo uriko urazana ibintu vya gauche à droite, twese turiyumvira, tuba twabonye ivyo ukeneye gushikako. Yego, sinzi ukundi.